Age kumun Bubagrani khorang tei Tipra Mothani samung khaimano hamjagwi borok tini choro phai sokpaikha, tei borokno chwng belai belai kheno kha kaham bai chwng yachak nalainai, tei borokno chwng khoroksa khoroksa khaiwi chwng bono hambai yapharo. Phaidi chwng bono khe yachak nalaisino phaidi. Bubagrani loge phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagrani loge phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Khabai khubai lamsogo. Ang puila o Amarendra VC ni BJP ni booth president khai tongo, 51 ni. Ang tabuk Bubagrani twi dulung bai Tiprasa dophar haptani bagwi ang yapri senani bagwi Bubagrani logi ma phaikha. Chini tak sino tei BJP o kuno Tiprasani mwthangnai lama o kwrwi. Aboni bagwino ang o je chini Bharat Agartala ni chini mangwnang MLA sir Biswajit Koloi, tai chini Tipra Mothani youth ni president Suraj Debbarma, ang bono bo khabai khubai hambai ma rwo. Tai chini Bharat Agartala ni block president chini sir Arjuna belai belai khe hambai ma rwo. Ang taklai bosoro 3 bosor lagatar ang BJP khaikha. BJP khai bisingni kuno ang Tiprasa rokni amchaio kuno development nukya ba Tiprasa rokni bagwino kuno kaham lamani bagwi nukya ni bagwino ang tabuk o Tipra Motha o ang Banatala o phaikha. Aboni sate sate joto tai chini o Bharat Agartala ni amchaini je jara BJP khai tongnai rok, norok bo uansuk mankha na, chini Bubagrani twi dulung bai kebo Tiprasarano mwthangwi manya. Tangwi hinkhe ang oro bisi kok sana nai phaiya, ang oro joining se. Aboni ulo ani je o kotha ang sai khna mano, chini je Bisramganj area phang tong chini Sixth Schedule area, kwbangma o thaio chwng sikla bodol wngwi chwng society bai chalogo onek te bonchito wngwi tongo. Abono kebo wngmaya, abo jotono sikla bodol bachwi nai chwng abono narwkna khe a twi dulung bai sudu Bubagra kaisa se a samungno khai mannai. Aboni bagwi chwng sikla phanma tini o jaga o MLA sir no chwng o jaga joining program bo manjak phaikha tini. Joto sikla rok tongnai rok sikla bodol no phan nangthung. Hambai. Tini chini emne fifth foundation day, Tipra Mothani bisikba pungmani sal. O salno rwgwi chini Bubagrani loge ba Bubagrani khorangno khwnawi chini o Takarjala amchai, Takarjala amchaini bisingo Amarnagarni tongo, tei East, West Takarjalani bisini specially o jaga o tini sompurno siklarok BJP party ni yakarwi, BJP party no yakarwi 55 family, 106, 194 voter borok chwng bai baksa tini oro chini party o phai join khai paikha. Chini takhuk Dharmendra Debbarma tai Prosenjit Debbarma borok netrite tini o siklarok tini chwng bai baksa tei Bubagrano hamjagwi, Bubagrani kokno khwnawi, Bubagrani leadership no hamjagwi borok tini chwng bai BJP, special oro BJP bodolni yakarwi Tipra Motha o borok chwng bai baksa join khai paikha. Tini oro khoroksa joto Tipra, mane BJP ni sikla bodol rok, belai haini bisingo booth president. Borokni booth president ni borok tini tongo chini oro, borok oro Maharajano kha phurjagwi phaikha. Actually sana thangkha hwnkhe tini chwng srai sai saimano sara Tripura o tini Bubagrano hamjagwi Tipra Motha o BJP bodol kagwi baiwi kwbangma borok tini phai tongo. Tamoni bagwi hwnba norok hing khna khna. Ani kok ya, borokni kok bai borok saka tini je BJP o tongwi dophani bagwi samung khainani kuno scope kwrwi. Sudu niji chanani, sudu niji kisa bohok basina, niji rang khanani, abo simi se BJP ni ideology. Bubagrani ideology hwnkhe srai sai saimano je tini saka chini TTAADC ha sekjak tongmani kok saka borok. Je Bisramganj hai jaga, chwng bai tei bisi hakchaliya, chini border. Tini o jaga o tini Nogor Panchayat khai jaga segwi tlang thangmano, khna Takarjala segwi mano. Hwnkhe obo saboni netritwo wngwi tongba? Tini BJP sorkarni netritwe manoniya mukhyamantri no ang sana muchungo, bini netritwe no tini kintu omo hai wngwi tongo. Bo srai sai tini sai tongo je BJP hapango phaikha hwnkhe kwtal niti, kwtal ADC swnamnai. Oro sudu Tiprasa simi ya, sobai mile tongnai, sobai mile amra thakbo. Mane tamo saba, oro sababik Tipra o je TTAADC area no aste aste segwi oro phatar hani phainai rokno settle down khainani bagwino mo kwtal ADC swnamnani kok sai tongo. Omo tini sudu chwng simi ni ani kok ya obo sara Tripura borok khwnai tongo. Ha? Hwnkhe chini sikla rok bo tini omono sojjo wngliya tei hai se. Karon chini sikla rok chini bobisot chini thinang. Aboni bagwino borok BJP yakarwi tini Tipra Motha o Takarjala amchaio tini chini fifth foundation day ni dino chwng bai baksa bo borok tini samung khainani bagwi kha phurjagwi borok chwng bai baksa phaikha. Aboni bagwi chwng borokno paiphlaiya paiphlaiya hambai yapharo. Tei chwng borokno yachak nalaikha. Chini oro tini tongo, chini oro Takarjala chini block committee ni president tongo borom gwnang Arjun. Sikla bodolni borom gwnang president Suraj Debbarma tongo. Tai chini nari netri, chini borom gwnangjwk Sindhu Kanya Jamatia, kwcham president, tabo TWF ni je advisory chairman ni, advisory vice chairman. Hwnkhe chini oro kwbangma chini warrior tongo, chini leader tongpaio. Chwng saimano chini Takarjala amchaio kunu opposition actually BJP hwnmani kunu kwrwi hai se. O bastobno nukna thangnai 2023 o matro BJP IPFT mile matro 22 jona vote mano, 22 ta vote mano. Kaje chini oro tam BJP tongba. O 22 jona bisingo masa masa tongnai tini jotono Tipra Motha. 28 28 ni samani ang khe uansuk bono laddu zero yaphar hwnwi Tiprasa rok jothesto ready tongo tini Tiprasa rok o 2026 o borok laddu duita zero malangnai hai se. Aboni bade kebo kunu maya borok hai se. Hwnkhe age khe sao 28 ta 28 dokhol korbo, dokhol korbo ni sao manwi mukhyamantri. Tini khe bini statement change wngna kha. Tamo nukha? Ar ta khe amra 28 ta jaga contest korbo hinwi sakha tini khe kintu. Ha? Mane borokni statement dine din change wngwi tongo hai se. Je election o borok fight khe se tongna nango. Bo lachina nango. Karon borokni tamo obaton tongsa TTAADC manthani. TTAADC tini 1984 o Sixth Schedule manthani borokni tamo obaton tong. Borok o TTAADC bahai khe mankha borokni thani kun knowledge o tong. O knowledge kwrwini bagwino TTAADC sobari jonno hinwi tini bason ri tongo hai se. Kaje borokno chwng sai lab kwrwi, Tiprasa jothesto mindset khaina kha je bubagrani logeno tongnai, bubagrano ekmatro chini solution tubumani hai se. Ambai tini joto Tiprasa rok bubagrani logeno phai tongo, chwng jotono hambai yapharo, chwng bwskang tei kuchuk kanai hai se 2028 o Tiprasa mukhyamantri wngnai abo chini bubagra mukhyamantri wngnai srai srai tini. Paithak kwcharmung sir. Borok tabo chwng bai contact khai tongo, ebong borok chwng borok phainai sure chwng sai manwi tongo. Ar tini chwng khobor mankha, kisu kisu tini join khno haino hai prolobon phunukjago. Nono chakri nai phana, nwng chakri offer join join ko tamni chakri ko rijak, form rijak, nono chakri rinai, nono oi omotwi rinai hinwi haino hai borok tini borokno phone khainai, phone khaijak, rang offer khaijak. Kintu tini chini sikla rok rang no tam hinwi bono yakarwi, o chakri no yakarwi tini bubagrani kok no khnawi bubagrani kok imang no chwng mukthang khainani bagwi o 12 Takarjala ni je chini je o Tipra Mothani fight obono kwplai khainani bagwi borok tei chwng phai sokbai khe ang bono aboni paiphlaiya paiphlaiya hambai yapharo.